Cina mau gunting-gunting kertas. Mau buat apa, Cina? Cina mau buat guguk. Pelan-pelan ya. Ya. Gunting-guntingnya ya. Buat kayak gini nih. Apa itu? Ini buat panas. Oh, kompres. Kompres buat panas. Wah. Ayo Cina mau kompres yang panas. Kan Cina nggak panas. Ini panas. Ih, enggak lah. Cina lagi batuk tapi nggak mau minum obat, guys. Tapi nggak mau. Kenapa? Soalnya aku mau main gunting-guntingan. Kenapa nggak mau minum obat? Soalnya aku mau mainan ini. Ya enggak kan, sama mainan mau. Nah, Bisa ya, ambil obat ya. Ya. Nanti batuknya nggak sembuh-sembuh dong. nah. Tuh kan, batuk. Tangannya hati-hati ya. Sama minum obat ya. Biar teman-temannya pada tahu kalau Cina pinter minum obat, oke? Tapi pahit. Pahit? Enggak lah, manis. Obatnya kan rasa jeruk. Mau? Ambilin ya. Nanti. Ini guys, Cina susah minum obat guys. Nanti. Soalnya Cina malah lagi sakit. Nanti. Nanti terus. Ini panjang. Apa? Ini panjang. Jadi apa itu? Lagi digunting. Kan suaranya jadi kayak gitu ya guys. Nggak Ini sembuh-sembuh kalau nggak minum kukunya obat. panjang, kalau yang ininya panjang, terus nanti ininya panjang, yang kukunya panjang ini. Duduknya yang benar. Gunting. Kuku panjangnya aku mau ketok. Guys, Cina lagi batuk guys. Tapi sekarang jam berapa ya? Belum mau bubuk guys. Masih mainan setengah 10 malam guys. Ini kayak kayak pompon, kayak yang itu loh. Ini pempes, kayak pempes. Masa pempes kecil banget? Iya kan ini kan kecil. Terus itu kan Nana kan ini kan kecil happy. Kecil ya. Minum obat ya. Nih guys, tolong komentar guys, biar Cina mau minum obat guys. Nggak mau. Tuh, nggak mau guys. Coba guys, bagaimana caranya biar Cina mau minum obat guys? Nggak mau. Nggak mau. Dadah dulu sama teman-teman. Dadah. Jangan lupa Dan coklat. subscribe. Assalamualaikum. Assalamualaikum.